Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kali ini saya ingin mengulas tentang salah satu multi tools yang buatan SOG atau SOG, yaitu SOG reaktor. Ini multi tools dengan tang yang ringkas dengan kapasitas alat yang tidak sebegitu banyak. Oke, mari kita lihat langsung. Ini adalah SOG reaktor. Yang saya punya ini 2 tone ya, dual tone, merah hitam dengan silver. Konstruksi secara keseluruhan dia terbuat dari stainless steel. SOG itu sendiri adalah perusahaan multi tools buatan Amerika yang berpangkalan di pabriknya dari Amerika Serikat, tapi sekarang kebanyakan alat-alatnya itu buatan Cina ya. Mungkin udah dengan standar USA mungkin ya. Oke, untuk dimensi keadaan terlipat. Memiliki panjang keseluruhan B9,5 cm, lebar 3 cm, ketebalan 2 cm dengan wet clip. Oke, yang dari luar ya desainnya menarik, tidak kotak seperti multi tools kebanyakan ya. Bentuknya inovatif gitu. Dengan trademarknya SOG adalah ini, dengan torsi yang ada giginya seperti ini. Oke, langsung kita lihat alatnya. Yang di luar adalah pisau ya, pisau dengan spring assisted liner lock. Jadi ya, ini ada thumb stud-nya, didorong gitu aja dia langsung, nggak usah didorong, nggak usah dilempar ya, dia dorong dikit aja gitu udah cepat. Ini bilahnya adalah rata, bilah rata, tidak bergerigi. Dengan thumb stud di satu sisi. Lalu kita ukur dimensinya, panjangnya ya, dari pivotnya sekitar 6,5 cm ya. Dia ada locking device liner lock di sini ya. Selain itu dia bisa dikunci juga, di sini ada penguncinya yang merah ini. Kita taruh di gunanya apa? Kalau kita tutup, cara nutupnya ini pencet di bawah ya. Terus dorong ke atas. Dia nggak bisa, aman, ini udah dikunci nih. Nah, bisa ya. Bukanya tinggal taruh ke bawah aja, ada gambarnya nih. Bawah. Nah, kalau karena dia spring assisted, di sini ada, di dalam sini ada mekanismenya, ada pernya di sini yang berguna untuk membantu ngeluarin pisaunya. Jadi waktu ditutup dia seperti ada hambatan ya, bisa balik sendiri kan, keras, didorong aja langsung. Oke. Terus di sini ada jimping. Jadi gunanya apa? Untuk biar
lebih mantap untuk waktu memotong ya di ibu jari. Sini ada serat-seratnya. Dan kemudian di sini ada pocket clip yang cukup besar dan dia deep pocket carry, jadi nggak kelihatan alatnya ya, masuk ini aja segini nanti. Ini bagus, ini multi tools yang bagus juga, ada pocket clipnya yang ke dalam. Lalu di sini ada untuk gantungan atau kiring. Nah, ada fitur rahasia di sini. Jadi ini kalau ditekan ke bawah, nah, keluar alat lagi. Ini adalah pembuka tutup botol. Ini cantolin gini di. Masalahnya kalau dipasang kiring di sini, tali atau apa ya, kalau tiara ke belakang dia, tidak ada ruang di sini. Jadi caranya gimana saya juga kurang tahu. Mungkin yang kayak hook gitu ya, cantolin gini, nanti kalau mau dipakai dilepas. Kurang praktis menurut saya sih. Nah, mungkin bisa dibuatin tempat yang lain untuk kiring atau untuk lanyat ini. Oke, itu yang dari luar. Oke, langsung kita buka tangnya. Oke, untuk tang ada di sini ada ujung tang biasa, dan needle nose, ini needle nose yang kecil, kemudian ada tang biasa regular di sini untuk yang agak gede. Lalu di belakangnya ada wire cutter, ada pemotong kawat di sini. Lalu yang paling ujung di sini tuh, nah itu ada kayak lubang. Itu gunanya untuk wire stripper atau kabel stripper. Caranya gimana? Kabel dimasukkan, kecilin, nah potong ujungnya, nanti ditarik. Nah kalau ada tang ya, tang yang belakangnya bolong ini bukan berarti dia rusak, tapi dia wire stripper namanya. Oke, jadi ada 3 kegunaan untuk mata tangnya ini. Tang biasa, needle nose, regular, wire cutter, sama kabel stripper, ada 4 kegunaan. Lalu di sini di pangkalnya, nah ini yang menarik dari tang produksi SOG adalah dia ada giginya, jadi kekuatannya itu berlipat. Jadi 2 kali lah istilahnya katanya, kalau menurut ininya ya, iklannya, kekuatannya. Nah, cara pegangnya juga unik karena dia kan beda ya kan, beda ukurannya. Jadi yang ini dipegang, sementara yang kecil manipulasi pakai telunjuk dan jari tengah. Gini, kalau gini agak repot ya, gimana caranya? Ini nggak bisa, kalau ini kan gede, jadi bisa pakai tangan seperti ini. Oke. Lalu kesini, arah sini, nah, dia ada obeng yang dia bolak-balik. Nih ada obengnya minus dan Philips. Ini ukurannya kayak sama dengan ukuran reguler ya, tapi saya sampai sekarang nyari yang kepalanya bolak-balik seperti ini belum menemukan saya. Di sini ada serat, ada di geretannya, jadi untuk menahan biar nggak jatuh. Taruh di sini ya. Oke. Nah, kalian pasti mengira kalau ini untuk obeng ya. Jadi gini caranya menurut kalian, gini seperti ini. Nah, ginilah. Tapi salah. Di sini ini bukan untuk tongkatnya, obengnya itu, pegangan obeng istilah, tapi dia hanya sebagai storage saja buat nyimpen ini. Ini nggak bisa dipakai karena dia ada kuncinya, dia puter-muter, ikut muter dia. Nah, caranya gimana? Di pangkal sini.
Ini ada rumahnya, masukin, ya kan, tekan. Nah, kuat. Caranya seperti itu. Dan juga enaknya juga dia ada center line, dia pas di tengah. Tapi sayang sekali dia hanya untuk pendek, tidak bisa untuk yang dalam, terlalu dalam. Nah, ini juga seperti ini, baru untuk obeng minus. Lalu bagusnya lagi di sini ada magnet ya. Nah, tuh magnet. Sini juga. Jadi dia membantu biar nggak gampang lepas ya. Meskipun toh ini juga kalau udah dijepit dia nggak bakal gerak. Tapi untuk keamanan dia ada magnetnya di situ. Seperti itu. Kita balikin. Ya. Alatnya saya sekali hanya itu aja. Tapi udah cukup karena ukurannya mungil ya, termasuk kecil. Yang kompak ya untuk basic, dan sayang sekali juga nggak ada gunting. Kalau ada guntingnya komplit ya. Baik, itu aja urusan kali ini tentang SOG reaktor. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.